Téléspectateurs de Savane TV, bonjour et bienvenue à ce flash d'information. La police nationale a démantelé un réseau présumé de cambrioleurs qui opérait dans plusieurs quartiers de Ouagadougou, notamment à Toutbouyogo, Somgandé et Tanguin. Selon les enquêteurs, les réseaux cambriolaient des domiciles et des commerces la nuit avant de revendre les biens volés. L'opération a permis l'arrestation de deux suspects et la saisie de plusieurs objets. La police nationale appelle les populations à poursuivre leur collaboration en dénonçant tout comportement suspect. À l'occasion de la 22e édition de la Semaine nationale de la culture SNC Abobo Dioulasso, une opération spéciale de sécurisation a permis de saisir deux sacs de zinc, plus de 280 grammes d'or et d'immobiliser sept véhicules signalés volés. Cette opération de sécurisation menée par le BCN Interpol sur les principaux axes de Bobo Dioulasso et à l'aéroport international a permis de contrôler plus de 8700 documents et d'inspecter près de 1700 véhicules. Les autorités passent à l'offensive contre l'utilisation des phares LED éblouissants sur les routes. Hier, l'Office national de la sécurité routière ONASER, la gendarmerie nationale et le centre de contrôle des véhicules automobiles CCVA ont mené une opération de contrôle sur la route nationale numéro 5 Ouagadougou-Pau. Plusieurs infractions routières ont été constatées, notamment l'utilisation de feux LED éblouissants. Les autorités annoncent la fin de la simple sensibilisation et préviennent que les contrevenants seront sanctionnés. Cette opération sera étendue à toute l'étendue du territoire national. Le premier groupe des pèlerins burkinabés ayant accompli le Hajj est arrivé hier 2 juin 2026. Après leur séjour en Terre Sainte, plus de 300 fidèles ont été accueillis à l'aéroport international de Ouagadougou par leurs proches et par les autorités. Savane Media gɛrtba ne woto wakate tɩ wakat leb n pʋɩme n kʋro tɩ na n dɩkd zamaana kiba koe-so to ne moore n taas yãmba rẽnd t'a tao ne tʋʋlem wotone d na n talla taaba tɩ wagdg tẽngã ka ne na mikame tɩ voice zulung maan woto n kẽed ne bi-beelmã wɛɛngẽ ade police nationale la sẽn yi na n maan voɩsga wotone yaa wagdg sora a ne pos sora wotone ade b tõogame tɩ voice zulungã tõog n wʋm biis wotone kɩtame tɩ b na n paame bi-bees sula wotone tɩ yaa wagda sula tɩ be wagdg tẽngã ka ne n zuud nebã woto n sɩlg nebã ad b sã n na n maan gɛɛla yaa wĩndgame tɩ yaa tuudb yo sakã sẽn gãande tãngẽ la nin-kãensã rãmb woto solgd yʋng yʋngo n kẽnd n wɩbgd nin-buiidã woto n sãam nin-buiidã sũyã kɩtame tɩ zĩ-kãngã police nationale la sẽn toog n tʋm wotone wã b paama sã n yaa ne teed n dees nin-kãensã rãmb nugẽ la b leb n toog n paame pʋ-tẽr bɛɛgdb tɩ yaa yiib tɩ yaa vẽeneg wotone b wilgame tɩ moto rãmbã b reesa b nugẽ yaa kasg rãmb sẽn yaa zuglem kuta b reesa b nugẽ woto la police nationale la kell n maanda nin-buiidã bool yaa tɩ b tʋmame la b kell n kẽng tao ne b tʋʋma n na yɩl n tɩ pak ne taab wotone tɩ wẽng buud fãa gill kɛpɩ sẽn wa n tɩ be bɩ tõoge n wĩneg wotone. Sãn-biisi na n talla taab n kẽng taoore tɩ SNC Bobo Dioulasso 2026 rõndã yʋʋmda wotone na n mikame t'a wakatã na yɩl n tɩ yõ koglgã tõog yɩ sõmd wotone ad vaɩsg n zĩnd beene yaa wagdg sodaasã ne Bobo Dioulasso sodaasã lagm taab woto na n tʋme tɩ yaa b tʋʋmã wakat me b sẽn vaɩ woto la b na n tõog n paam sãnemã yaa garem kobsi la 40 wotone n deege la b leb n paame sã n yaa ne mobila sẽn yaa wagdem mobila woto bãmb b yopoe n leb n deeg wotone zĩ-kãngã kɩtame tɩ vaɩsgã sẽn kẽng taoore temsã yiibã ne taab sẽn lagm woto n vaɩsã ad ba yaa ne sɩlg yir sẽn be Bobo Dioulasso woto b leb n kẽ zĩ-kãngã n vaɩs wotone kẽnd ning b sẽn kẽnd woto tɩ yaa tõog n maan vaɩsg woto n kẽnd ne mobilsã sɛbã la nin-buiidã ne sɛb wotone ad mobil sõor yaa bãmb tusa nii wotone la kobs sopoe b sẽn vaɩse la pʋgẽ beene yaa mobil tusri la kobs sopoe wotone yaa mobila b sẽn tar sãmse tɩ b yõg wotone n deese. Sãn-biisi d na n kẽnga taoor n tʋg n wilg yãmba tɩ na mikame tɩ Office national de sécurité routière koɛ-koɛ tɩ b boond tɩ ONASER bãmb sulla wotone a ne CCVA n leb n paase sã ne sũr ning sẽn gete sor zug kẽna wɛɛngã fãa gill kɛpɩ b lagma taab woto n yi na n maan kaagre la b sẽn yi na n maan kaagrã yaa waoodg ne pos sore zugu n na yɩl n tɩ sor zug kẽna waood ning sẽn be bɩ tõog n paam waoogre la b sẽn yi wotone wã kɩtame tɩ gom zu-raoog b sẽn tɩk yaa bugum ning sẽn ne n dɩkd sodaasã nemsã bugum ning sẽn ne n dɩkd sã ne kẽnd kẽndbã nemsã woto tɩ pa sakd kẽna yaa zĩ-kãngã la b yõge mobil kãensã ne moto kãensã me n leb n dees wotone zĩ pʋgẽ b na n leb n gesame me neb nins me n pa leb n ningd zuglem kutã nin-kãensã rãmb fãa gill kɛpɩ b yõgame neb nins me n leb n be mobilã pʋgẽ la b leb n pa ning b sog sẽega woto ad zĩ-kãng fãa gill kɛpɩ yaa b yõgb la wotone rẽn kɩ tɩ sã n ne voice zulungã rãmb sɩ wotone gendarmerie nationale b kell n maana nin-buiidã fãa gill kɛpɩ boole tɩ b tõog yɩ wʋmdb n sake na kẽnd ning bãmb sẽn kõ wã na yɩl n tɩ sog zut kẽna tõod ning sẽn be bɩ wa tõog n paam waoogre ad neb nins fãa gill kɛpɩ sẽn. Wa n na n tɩ kɩɩs woto, b na n sɩlg b lame. Neb nins fãa gil kɛpɩ sẽn wa n tɩ kɩɩsã ad Burkina Faso wẽn-vɩɩsã naasã fãa gil kɛpɩ, Gendarmerie nationale la n na n yãlsa woto n tʋme nin-kãensã rãmb yĩnga. Sãn-biisi na n tɩ basa d kibara n wilg yãmba tɩ mak soolmã woto tõog n tʋg n pidse lislaamda zengraad n nuu soab wotone wã ad neb nins sẽn yɩ pipi n kẽnga yaa zaamẽ daara woto zoẽ kiu rasmã yiib 2026 yʋʋmda b paama sor n lebg n tĩimsã sɩlg yir waoogdg kaane yaa ad yaa nin-sũ-noogr kãsenga la yaa na mik tɩ higiim sõna maane bãmb kobs tãab woto n siga sɩlg yiri la b sẽn sig wotone wã yaa d Burkina Faso tẽngã taoor dãmba b rɛɛgb la sãando n leb n wa tɩ paasme ad ned fãa zak rãmb kolga woto n na n pʋʋsba bɛɛl-bɛɛla n dees b sãand wotone. Rẽnd m sãn-biisi yaa wãnda n yad kiba koɛɛsã ne moore d sẽn da segd n dɩk n taas yãmba d na n pʋʋsa yãmb barka tɩ kala wakat bilf sẽn wa tɩ d na leb n paam taab ne.